Sonido de Diez. All day, Bienvenidos. all night, all night, all night. FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los DJ. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny, and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? Y buenos días, amigos nuestros. Continuamos adelante con bastante gusto y con bastante sabor esta noche. Para la gente bonita que nos sigue acompañando, La gente está... ya con nos encontramos bastante contentísimos de poder estar trabajando para todos y cada uno de ustedes. Y bueno, así que queremos complacer al amigo Toño que nos vino a solicitar una cumbia en esta noche. Algo de las cumbias peñoneras con bastante sabor. Así de que yo quiero ver al amigo Toño que pasa al centro de la pista. Partying. Vamos a empezar a bailar sabroso. Así es de que vamos al centro de la pista esta noche. Vaya con sabor. ¿Cómo dice? Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Muchos sabores esta noche. Allá, allá. Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Vamos al cumbión, que ya Núñez está en acción. Vengan los tambores esta noche. Que suenen los tambores esta noche. Paso la noche, Filiberto. Ay, pues. Es así como decíamos esta noche. Seguimos la cumbia de los Núñez. ¡Sabroso! Esta noche está Rico Mix. Y todos los gasolineros. Inmobiliaria Canutillo. Venga el sabor. Núñez en acción. Se va la música esta noche. Bueno, pues hasta ahí nos vamos algo de la música sabrosa. El tema que nos dijo la cumbia de los Núñez. Continuamos adelante, algo de fondo musical. Bring me down, bass. Continuamos adelante de esta noche. Mr. Saxo beat, make me this, brings me up, brings me down, make it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo, you make me this, bring me up, bring me down, bass. Continuamos adelante de esta noche. Mr. Saxo beat, make me this, brings me up, brings me down, make it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat. Y buenas noches, continuamos para todos y con ustedes en esta noche.
Ya que la noche es sumamente joven y honesta, traemos bastante música para todos y cada uno de ustedes. Esperamos que se la pasen de súper agasar con este gran cartel musical. Hoy con la presencia de sus amigos Sonidos de Ayer. Y bueno, recordándoles que si gustan algún tema en especial, pueden pasar con toda la confianza del mundo y solicitar la quinta cabina. Y buenos por aquí nos dicen que, a ver, un saludo por ahí para Mil Amores. Así que, señores, sin más preámbulos, vamos a la música, señores, hoy en esta gran ocasión. Vamos a poner también el ritmo de la música de las salsas del recuerdo en esta noche. Vamos a bailar. Algo de la salsa romántica esta noche. Venga el sabor. Escucha la leche esta noche. Un vacío en mi vida, porque ya no volveré a verte. Te pienso todos los días sin poder detenerte. Venga la salsa. Sé que lo mejor es olvidarte, pero no consigo hacerlo. Tu recuerdo siempre está en mi mente, cuando escucho una canción de amor, cuando veo una flor. Oye, ¿cómo dices? Sé que lo mejor es olvidarte, pero no consigo hacerlo. Me llena de encanto mi vida, pero también de un dolor por dentro, porque sé que a tu corazón no pertenezco. Venga el sentimiento de la salsa. Y también porque sé que tienes a otra parte. Quisiera olvidarte, pero no puedo. Solo ruego a Dios que me deje hacerlo y desearte que sea feliz, aunque el separarme de ti sea el final de este cuento. ¿Cómo dice? Algo de la salsa romántica. Lo mejor es olvidarte, pero no consigo hacerlo. Siento que tú has nublado mi mente, yo no sé qué piensa la gente con mi actitud. Si por tu culpa cambió mi destino. Ahí está para el Chivas esta noche. Toda la banda desde la Plutarco con presentes esta noche, bienvenidos. Fueron muchas cosas bellas, imposibles de borrar. Qué gran infierno, siempre te voy a amar. Oye, ¿cómo dices? Se llevan consigo olvidarte. La música del baúl de los recuerdos esta noche. Pero no consigo hacerlo. He tratado de mil formas y no puedo.
pasando de la música que estamos en esta noche, queremos continuar adelante para todos ustedes algo de fútbol musical. Queridos amigos, continuamos adelante esta noche. Esta noche asistes a la presencia el peligroso de los sonidos en México, Sonido Benje. Sean ustedes bienvenidos hoy. Y bueno, queremos continuar adelante esta noche. Queremos complacer al amigo Fernando, que nos vino a solicitar algo de la música de Rey esta noche. Ese Fernando, el famosísimo güero, ya saca las carnitas, ¿no? Ah, el famosísimo Benny. Bueno, recordándoles que si gustan algún tema en especial pueden pasar con toda confianza y solicitarlo aquí en cabina esta noche. Así es de que queremos conocer a la gente que nos está solicitando algo de la música rock and roll en esta noche. Así es de que vamos a complacerlos esta noche con un pequeño sello a cargo de la música rock and roll. Y después de ese tema tenemos complaciendo al amigo Fernando con la música del Ray Mix en esta noche. Así es de cómo nos al centro de la pista esta noche. Todo el mundo al centro de la pista esta noche. Es la música rock and roll. Colonia Pleasant, San Francisco. Aquí está para los hermanos de Dinamita. Bueno, esta noche es Benny, es Rafa.
chupar esta noche. Toda la bandera desde la Coyotera presentes esta noche. Es la música rock and roll esta noche. El güero, de parte de su yerno, que si vas a querer unos mira, güey. Bueno, pues hasta ahí vamos. Continuamos adelante de esta noche. Algo de fuego musical. Colombia, Nueva York, Puerto Rico. Esta noche. Queremos complacer al amigo güero con los que nos visitaron lo de la música de remix. Y bueno, bastante gusto lo queremos complacer esta noche. Así de que yo lo quiero ver que agarre su parejita, pase al centro de la pista y se ponga a bailar lo que nos dice. Así de que agarre tu parejita en esta noche. Pega el sabor esta noche. Oye, ¿cómo dice? Lo que has provocado en mí, no tengo explicación, me hunde la emoción que sucede. ¿Cómo se llama? Oye mujer, en el sabor, tú me has conquistado y yo ni cómo decir. para la
grabación de la noche. Para la grabación de audio. Parece Rico Mix. Y todos los gasolineros. Inmobiliario Pelutillo esta noche. Decirte lo que siento, cobijarte entre mis brazos y ya no más. ¿Cómo dice? Sabroso. La electrocumbia con la voz y el estilo de Remix. Desde San José del Vidrio, Estado de México. Y échale Y sonido de esta noche. Yo me he enamorado de ti y puedo ver la miel y un pétalo en tu piel y Oye, ¿cómo dice esta noche? Se llama Oye Mujer. Venga el sabor esta noche. Estamos iniciando esta noche para ti. Oye mujer, lo que has provocado en mí, no tengo explicación, me hundo en la emoción que sucede. Oye mujer, tú me has conquistado y yo Ahí estamos muy buenos esta noche. ni cómo decir lo que yo haría por ti. Yo te amo. Oye mujer, yo solo quiero darte un beso no más. ¿Cómo dice? Siente lo que siento, Vaya con sabor. cobijarte entre mis brazos y ya no más. Escucha. Ahí estamos los hermanos Dinamita. ¿Cómo dice? Y esto es la Ey, esta es la noche. con la voz y el estilo. Para la familia Sotomayor ya presente. Desde San José del Vidrio, Estado de México. Y échale mundo. Oye mujer, yo me he enamorado de ti y puedo ver la miel y un pétalo en tu piel y soy nada. Oye, ¿cómo dice? Oye mujer, tú me has conquistado. Ahí está el saludo. De parte de Chucho para su sueldo. Chela Miscón, güey. Lo que yo haría por ti, yo te amo. Oye mujer, yo solo quiero darte un beso no más. Decirte lo que siento, cobijarte entre mis brazos y ya. Oye mujer, yo solo
complacido de la persona que nos vino a solicitar este tema, continuamos adelante esta noche, algo de fondo musical. Queridos amigos, continuamos adelante esta noche. Esta noche es la presencia. El peligroso de los sonidos en México. Sonido de Hiel. En vivo y a todo color esta noche. Queremos complacer a la persona que nos viene a solicitar este tema, algo de la música sabrosa, algo de la música con el verdadero sabor de Colombia. Así es de ganar de parejita, vamos a bailar un tema que nos dice La hermandad. Así es de cagar de parejita esta noche, vamos a bailar un tema que nos dice La hermandad. Que me regaló mi hermana, la traje de la sabana, que es azul y me engalana. Vamos a bailar la música de Colombia esta noche. La hermandad. Que me regaló mi hermana, la traje de la sabana, que es azul y me engalana. Me la llevo a la cumbiamba, no me importa lo que digan. Oye, ¿cómo dice? La hermandad. ¿Cómo dice? La hermandad. ¿Que me regaló quién? Que me regaló mi hermana, parrandera y muy serrana, la tejió de pura lana, con la viejita Juliana, la madrina de Ahí está el amigo Ángel, el negro cabe serrana. donde quiero que se encuentre, allá con Chuchito, sonido Gasiler. Juana, la reina más colombiana, acarangosa, Juana, de mi Se llama la cumbia de la rana esta noche. Todo el folclor de Colombia esta noche para ti. Oye, ¿cómo dice? Sabor de Colombia. Venga el sabor. Que me regaló mi hermana, parrandera y muy serrana, la tejió de pura lana, con la viejita Juliana, la madrina de Felipe, el negro cabe serrana. Juana, vení en la soledad. A este maldito esta noche. Que como chinga. La reina más colombiana, acarangosa, Juana, vení en la soberana. Juana, la reina más colombiana. ¿Cómo dice? Se lleva la rana esta noche. Ritmo de cumbia esta noche para ti. La hermana. ¿Cómo dice? Me regaló mi hermana, me la llevo a la montaña, mañana por la mañana, ya me despedí de Juana, déjame
cuatro bambucos, ya me voy a cortar caña. De mi tierra soberana, Esta es la presencia. Los sonidos de hierro. Regresamos. de mi tierra soberana, la reina más colombiana. ¿Cómo dice? De mi tierra soberana, la reina más colombiana. De mi tierra soberana, la reina más colombiana. Se va la música esta noche. De mi tierra soberana. Tanger.